kan kita harus mendengarkan suara seperti suara aslinya. Kan guru di SD di TK kayak gitu. Kadang-kadang kemarin kita nyanyikan lagu naik kereta api, tapi suara kereta apinya harus seperti aslinya ya. Siap guru. Gimana contohnya? Kita mulai naik kereta api. Itu burung hantu. Kereta api. Kereta api. Siapa Anda dulu? Ntar kita coba lagi di stasiun. Ntar di stasiun kita coba.